Dobra večer, draga publika. Ja sam mali, govor držati ne mogu, ali zato umem da se molim Bogu. Molim se za sreću cijelog ljudskog roda, da narodu srpskom ostane sloboda. Ti me, Bože, čuješ, molitvu usliši i pomoći Tvoje nikad nas ne liši. A sada da nazdravimo jednu za rak. Oj, rakio moje šljivovice, kad te pijem crveni mi lice. Oj, rakio komovice, za obloge i bolesti si svaku, najbolja si kad si u stomaku. Pijemo te kad se dete rodi i u svakoj drugoj zgodi i nezgodi. Pijemo te kad se krštavamo, pijemo te kad se venčavamo. Oj, rakio lozovačo, oj, rakio kruškovačo, oj, rakio jabukovačo, oj, rakio trešnjovačo, oj, rakio višnjovačo, oj, rakio dudovačo, oj, rakije svakojake, sve vas volim, sve ste iste, kad vas pijem, pameti nisam čiste. Jednu za najlepšu kapu. Ja na glavu šajkaču nosim, ona je kapa moga čukun dede, moga oca, dede i pradede. Na praznike srpske ja te nosim i šajkačom se ja ponosim. Toliko si izrazito srpska da si našim dušmanima mrska. Probali su da mi te prekroje, da promene lijepo ime tvoje. Nosim te tako da izgledam, da te sa mnom nosi moj djed.